Katibat. Tinapalabas na batibat manen ni Saro. Nagyaman ni Bituan iti kabigatan na. Gaputasan analagip ni Saro tinapasamak kenkwana. Intuloy dati plano da nga ramiden may papan iti simbaan. Kabayatan na. Nakadanunen iti ayan ti balay da Saro dagiti lalaki a binilin ni Victoria nga gisaknap iti kinadakas. Nagkali dagitoy. Kaya talapdan ni inabuan na dagiti agkalkali ngem kaslawan mangmangda. Dimteng da Borsyo ket nagkali damet. Kuna ni Borsyo asan da nga itulok at agasabali pa ilang alugar ti may ranot itinaykali agameng. Nakigtot da Borsyo gapot agalat a nakakita da iti adu nga uleg. Natukawan ti may sa kadakwada ngem nasdaw ni Borsyo takaslawan met dakas a napasamak iti natukawan iti uleg. Idi nagsublin ti puot daytoy. Ad-addan anas daaw. Idi adda nakita na akarkar na tilangana ng ngisit, abasit at tao. Itagagayem, adtuyin tituloy tinobela tayo anapaulwan. Katibat. Basit at tao. Nakangis-ngisit man. Apay nga akas jiti bunitin na. Sino ka? Sana tao dayta. Inkanto. Nakpukaw manan. Anya! Di nga'y painap na. Awan maganap yung agbambanog, Borsyaw. Adantua. Amok ang masarakan mi metlang tinaikali agamang ditoy. Agbambanog kayo laang, Borsyaw. Umanaw ka ditoy, bakit buwana? Nakigtuten di kasasaw, gaputay may ka. Asino ti kasasaw? Diyak mo no asino day jay. Pasit alakay. Nangisit ti buniti na. Anya? Ay, Borsyaw, saan nagagangay aparswati nakitam? Anya? Saan na tao tinakitam? Nakakita kan iti inkanto. Uy nga ta. Takelat mo't ang nagpakita. Sa nagpukaw. Pudno gayang nga daing kanta. Ang amok. Saan nyo apagimbagan ti panagpakita kan katibagbagam? Hindi ka mamat, bakit buwana? Awanan, Borsyaw. Nagbalin kan adakes. Taultimo pa nagrespetom kanya kabakbakatanan. Kat napukaw pa yan. Ay kasano kat dagulit ka matabakat? Di ka pa ila nadidigra kadagiti napasamak. Kaya't monsapay asikan amismo ti maisagmak. Ay sumanao ka. Di ta ka manlangan. Surutag dagiti kakadwak iti sumaruno a pagkalyan may. Ay, nangisit ka no tinagpakita kan kuana. No kasta, umad adon ti pasurot ti dakes sa panakabalin. Umadon dagiti agaramid iti kinadakes dito'y lubong. Unay matdagita nga ason. Kapay ngagtatagub da. Sapay agigiddan da. Ay nalakay, itayak pa'y asumsum ka. Kan madandanaga nakajak mat amon no anya ti pagdandanagak. Ang mga nuagbutang kamay. Sa anak mat amabutang kadagita agtagtaguog nga aso. Apay nga ron da kasta ka. Jak nga rod maawatan ti Rikna. Saro, pilitan ti matulog. Ne, apay asak lang ngay. Maturog tan ah. Ay uwan. Sige, aggidan kan. Ala, idda po punti silaw ta maturog tan. Aday ta, inadap punti silaw, maturog tan.
Kadapay kanya. Kaslaad da mangibagbaga aron warak dito'y pagnanaadan mi abalay. Iso aron warak. Apaman ang makaturog ti asawa. Mapanak iti ayan dagiti agtagtaguog nga aso. Wan, mapanak iti ayan da. Apay ngay. Anya ngay taramidak iti ayan dagiti agtagtaguog nga aso. Agan-amnad kayo, tatang. Nanang, saan kayo abasta rumor dito pagnanaadan nyo? Kaslalangag ko ti boses ni Anim. Wan, naingat ti bilin na asaan kami arumar iti balay. Nang runa no kastoy arabi. Agsubli akon iti unad. Anya ka di mapaspasamak kanyak. Apay ngamin arimuarak. Ay! Anay ko. Naitib kulak matan. Anay, nagsakit ti patong ko. Anay saltak. Tumakdarak. Naglami isan tinawadagak. Silawak. Ulag! Nagdakkel nga ulag! Saan? Di nagtangran! Saan? Saan ang makatagtar? Saan? Di nagtangran! Saan? Saan? Bigat gaya, men. Nagsapa man nga tan ni bituan na nakaring. Awanan dito idami. Ay. Bumangon ako na. Nakaisagana lagi din ti asawa kiti pamigatan. Masapa kami manen ama pa ni Jay simbaan. Bakit? Ayan mo. Bakit? Eh, naulimak magdita kusina. Imulog nga ta. Amangan nuad da dita rubayan, ngagsagsagad. Tanawak man. Awan mo. Nibituan tinakadasa iti daga. Bakit? Bakit? Ay, bakit? Anyat na pasamakan ka. Apa nakadasay ka dita daga? Ha? Bigatan? Wan mait. Ngamabay. Anyat na pasamakan ka. Apa naringan ka nakadasay dita arubayan? Anya? Kunaklano di ka makapuutan. Awan dakas anapasama kanya, Saro. Katno, naturugak mat. Naturugak iti abay mo. Api ngay ako nam anak kita nakdita arubayan. Saan ka naringan iti data? Kunak no aglutluto kan. Awan ka mat ije kusina. Tagayam at dakat to arubayan. Anya? Rumbang nga tanga ibagak ti may papan iti ulag. Oh, apa di ka matagsaon? Apa nga daka dito arubayan? Amangan no nabati batak. Anya? Nabati batak. Imulugak ajak na puutan. Anya? Naitulad kan kanyak? Kastalakit di tinapasamak lakay. Imulugak asaan ko anapuutan. Anya nga tati kahit asawan ti panagtaguub dagiti aso idirabi. Ay. Aging ka ita. Dayjay pala ti pampanunutam. Sana mapunas iti panunot ko dayjay. Karkar na ti kaado dagiti aso nagtagtaguub. Naturugan tapay, sana ya. Wan nga rod.
Nih, ado ti aga-ari bungbong iti masungat ta. Anya nga ta tikit kita anda kita. Partakam. Amuan tanuan niya tikit kita anda. Saro, uray la rin muarti dila na. Nabagkalakit di dayta. Wan, Inagkal na kita. nagbatad tinaglemaram-rama iti tenged da. Awan duman na kadagiti na isalog iti nabangkay. Kastamat lang ti lang katagijay. Sana ya? Ano niya? Grabe na ti mapaspas. Wen, bakit? Nakitak tila nga dagijay na isalog iti anatay iti dalan ngagpabantay. Naglemamot ti ramay tinang bakkel kadakwada. Ano niya? Diyos ko, adda ka di pa kainaigan ti uleg ang nakitak iti rabi eh. San laki dia may sa ti agpatpatay kakabsat. Mabalin na kasta, kabsat. Oh, apay bakit? Nakamulengling kamutlatan. Ko, iintan lakay. Agdiritsutan ijay simbaan, ta ituloy tan ti trabaho ta ijay. Mala, wen, mapantangarudan. Aday ta, naurnusan dagiti nabati nga likaman dito'y unig ti simbaan. Nalinisin dagiti tugaw, uray ti altar. Naikatan dagiti napuskol atapok iti nakaidiswan dagiti garapon. Ngay naramid mo a florera. Wen, ay na, nagpintas akitaan dagiti sabong ti gumamela nga inkabil ko. Ay, sayang. Naburak dagiti ribulto ti sasandaw. Asigo da nakapwisto iti agsumbangi rasuli. Ken uray ti imahin ni Birhen Maria. Awanan. Tila unay dakkel a rebulto ang nakalansa iti krus ang nakapwesto iti mismo nga altar ket nadadao lang. Saan ano tinagdakkel a krus? Anya nga tano tarimaanen taday ta. Anya kumamat ti remedyo na. Ket natipitipingan meten dagiti imahen. Da kayo gayam ti ibagbaga dagiti sigo da kamkamang ti simbaan. Ha? Naimbag nga orasyo, apo. Abay, sino kayo? Itala makita kayo dito San Quintin. Eh, Siyak ni Bituan. Isumat ni Saro nga asawa. Taga ano kayo? Taga Kabalityan kami, apo. Kat anyat panggapyo iti kastoy nga araramidan nyo ditoy. Sino tinangtad kada kayo iti pamalubos asimrak ditoy tapno agdalos? Kwa, ti kapitan dito'y ili, apo. Ni Mang Abraham. Kasta. Sa bagay, ni kumpadre Abraham, ti may sa ama paturay iti anyaman ama aramid ditoy. Kat, anya ti kondisyon, adatangdan nyo? Wano, anya mo ti inkarina kong gunayo, nga agdadadaal iti oras ditoy? awantang dan mi apo. Siyak gayam ni Mamerta. Manang Mamerta, kunayo latan kanya. Siyak ti Pangulo, wano dadaulo dagiti sigod nga apostolada ditoy. Kastagayam. Sa bagay, sana dakos ti aramidan nyo. Agyaman kami paikit de, tanapanunot ti kastoy. Ay, nabayagan day di nao di apa nagmi-meeting mi ditoy. Awanen ti nag-interes pay asimoknal manipod iti. Kasta ka di, apo. Manang kunam kanya. Ibilang daklangan nga inauna akabsat yo. No kasta ti kunayo. Iso ti masurot, manang Mamerta. Kasta, maditi apo nga awag yo kanya. Tilaang Diyos ti rumbang nga awagan tayo iti apo. Ala, ituloy yo ti aramidan nyo. Kasaritak mo't dagiti padak nga apostolada, tadatayon ti agtitinulong. Agyaman kami, manang Mamerta. Ngamne, agsagana kayo. Ha? Apay, manang. Ada sayang gusang, nga mangan no da kayo tinangisang bay iti dakos dito'y San Quintin. Anya? Anya? Agsagana kayo lang. Day tati kang runaan ang makagapo, no apay nga imayak dito'y. Imayak tapno ibagak ti mabalin, apan ang sitar, dagiti umili kada kayo.
Anya. Awan matdagas nga aramidan mi manang. Agpapanpay, di yung mababalaw dagiti umili. Nang rugi ti adon na pamapatay, manipod si Mangbay kayo dito. Ha? Apay ngay. Awan meten dagiti lalaki nga kalkali ditoy. Nakitak laida itay bigbigat. Uray da borsyo kan dagiti kakadwana. Awandan. Pinanawandan dagiti nakatiwangwang nga abot. Napanandangatan. Adaulag iti ngarab ti abot. Ay, bayak lang dayta. Ay, agsubliak di tabalay. Urayag asumangpet ni Aneb. Ado ang lalaki ti dimtang diti kabakiran. Ket agturungdang iti kuweba. Dayta ka diti kayat asawan ti kasladyak pakapanawan dito eh. Tapno makitak dagita at tao. Tataburso di maysa. Ano ti kahit asawan na ito eh. Kadwa ni tataburso ni Victoria. Kamakamak. Tataburso! Mabit lang ang tataburso! Timbal yung kasladinak nakita. Tataburso! Di ka sumrag di takweba! Tidak kanya ulag. Maawatak ti kayat na amapasamak. Lapdan na nga umasidag iti kuweba. Nakasaga na amang tukaw kanya. Amok adinak matukkawan na ita. Aglisi ka iti pagnaak! Aglisi ka iti pagnaak! Makastrek nga ta ni Anib iti kuweba at teritoryo da Victoria ken Lucifera. Gagayem, di uliwayan na dinggen tituloy ti nobela tayo na pauluan. Batibat! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Kanitimat direksyon June Rebutaso. Technical can musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Bati